Ah, horas Bapak. Horas anakku. Buhano kabarmu anakku. Sehat doh. Sehat do Bapak, sehat. Bapak sehat do? Sehat. Aina lagi di dia doh. Lagi di jauh dah Bapak. Lagi di kosu. Oh, jauh doh. Mula doh di Natal Tabaron anakku. Namanya ring mana Bapak? Dang bodoh Bapak pasti hon. Mula mau dah anakku. Unang tok lungu-lungu na sahalak penuh di Jabon di Tabaron. Ini ada Bapak. Kupikir na satu sih. Ale usaha penemu Tabaron ada Bapak. Mulodang si kaliman yang manguli mahu anakku bah. Manguli. Bapak. Sedih na hipekula manguli Bapak. Ay daki mar hipengalo Bapak. Dakku boto. Adok kepengu di si Bapak. Ay latu dia hepengi anakku. Alias dong pangulik ko Bapak. 20 juta be Bapak. Ini juga pakai. 20 juta? Ah, babanya mama. Masa song udah mo Bapak? Bayi mada. Ang garo kepek na si gudang na 20 juta. Banang ko manguli ang musi. Kala apa? Betul-betul mau anak na soto pareso. Tangarok kasi yam. Unong pati umudak ko. Ibang harta mi umapo. Ah. Halo. Horas level tak. Horas le tulbak horas. Baru kamar busi. Sehat dole. Sehat dole bah. Sehat. Oh iyo. Baru le. Udah dole tak baru le. Hah? Mamering mele bah. Ay, dang budu pe pasti hole. Ay buha dole. Ngai liling lai dang mulat dah. Ame suli betul lai. Ay na suli ngulai dori bana masih. Na manak manuki hita. Tak ada teman saya mertadang sampai tuar ban. Tu jaga payung. Sebab guguran. Saat tu sebulan kita bertendang. Nasi dingok lai ni. Itu nyalle, wingot deh alay kan hiya do nawre diribut to halet to kan lay ima napapitu si jadi bahasa do wingot ay bebe nalle totong do masih yun di batu huta tu keluarga katu pamili dong saso kan dong sa permeaman tu no dua terus bilang do to hole masih lu to ngawle alay male waben da ba ay nanggo ongkos mula pene sotar patu ba ni Layon yan. Nanggo pala masalah ongkos dok kono mo. Kukirim paper si tiket mo. Dah. Doon ketemu no di dalan. Dah kukirim. Asa na mula lai tabaron. Serius lai. Layon si magay-gay. Oh lole. Serius do magay-gay tau dah. Mula malatong. Asal aja tu nomor tedang ni. Arang ada buru bagus sa batang ka. Do suluk babiyat. Baru sepak ko mang siya ada buru si gulang. Mula lai ah. Oh lo. Pokoknya kumula malay. Okey. Tong losong ni mamering mo jote le. Ugawer benon. Ale tahe le. Ay baso ruwa pole ko si paso ni laya mula ka Kamu kan wala na masihol kan sampai pola ning kirimo nila pas tiket tu do wang ketok ko. Baso pole roto songon niya lay. Basaro menurut sigaret namin nulay dito doon. Dok mabayar minum-minum namin di larban. Waduh lah, bukan mula-mula pangarap mabayar kapag sigaret ni Paruti do. Tadala do bamalu sigaret ni selama tabaron. Ido makan udok kon. Mula malay ba? Ay bulu ditolle, porsuki do barang pare ne do ba. Alani do ni harap kamu kapangarapin no bulu do ba no terbayar. Mo sigaret na bilang tong di minum na bila kita no ni do ba. Tarila nun mang napigar no kamu so do ba malu pas sigaret ni ba terus. Ido ba? Mula malay dah. Kala apa? Dah, mula malay dah. Halo le. Bah, anu pamati no. Apa sana ngi di pamati lagi pertok kimpun ni. Serius deh ba. Ulang orang kus ba dikiri pas tiket nak do ketong nak. Asal lagi mata baron. Asal lu bayar akar sigaret di benon. Malu sigaret di selama tabaron ni. Cek purus itu topang. Sigaret kurang ka bedak tatur. Ngol sudah tu nak bayar mu lagi sport aku bah. Apa tu aku kirim pe pas tiket nak do ketong nak. Sidi mana pas sigaret tu tabaron kusung do orang mula kan nono. Betul-betul lu si cak turu tu si jagiring. Laki yap tolbak. Tahun lalu mu ning kirim mu pas tiket tu do ketok ku. Ali apala sigaret sebuk sepetong ni para rawan sini ba. Ulah bah udah. Asal orang anu bayar sigaret naik do per minum nami. Buti mah ton bursik. Ukir pe pas tiket mu. Asal orang bayari pas sigaret nami. Atong dalawa beso ni be. Oto. Umat Basa po lorek si saruba haro natalot ikon warna na mersong non. Natalon ikon warna na mersong non. Natalon ikon warna on. Ay bola sing si kuro beswi. Wah haro maucok.
Gabi sudah mar Natal. Mas ikut seragam. Ikut seragam. Dress ini. Karena ikut sesuai sana mar Natal. Asing Pak Ucok. Masa di sidang itu kukunan nih gitu, itu kukosong nih. Ayo protes detik kini nih. Ale wabe na, ale bagus sih, tadang ibe kita makatai. Ikut seragam. Unang alak ka na mo rak ka penitia ilo mo naman dok ko nang pikira ka ruas na ka masyarakat na sumampu. Ay itong baju na arungi may dipakai. Di rohod dong ko masalah Natali. Wah sa pala ko pa sahod ko saru babajui nga ko nakin memberatkan membeban ke dito ko anggota. Unang alak ka pengurusi ka peniti buy arok siya dongon na arong si benon na ipa sahod ko saru pa. O pak ma diikuti ho nung ang pungu-punguan. Kumar Natal pa na ikono pak maturo mo baju di ho. Ha? Ho cuma mikiri jo. Kasarupa membaju untuk sudah yang waka ini sih. Alero hamu dang sarupa lah memuji Tuhan ni. Anong nalawa pamer. Nagura nga mo sa nung maucok iso todo. Namar Natali. Hola sekitar selfie do. Siragam selfie. Dangarong be anggo di road dangarong be. Jalam saya sebetulnya maucok dah. Artinya Natali hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Dang ikko holo bulan 12 Natal. Mabulubo na setiap hari ikko tubuh Tuhan Yesus baga sarohatta. Dan ikko sebelum 12. Sandok dak ko bote. Ah. O Pak naing hui ko di Natali. Ikon o Pak warna ni bejol. Ikon torom mo di. Ang peduli mang sedia pikul lulam mo. Jago deh mati maucok. Oh pak turok ku baju. Berang jauh ha. Baju ku setiap hari pakai baju partai dong he. Odo pakai keridu. Celana ku beli riba. Solo pu ponggol-ponggol. Ha? Jangan ku rumah gitu obat tuh baju. Kujuk ku baju maucok. Bolo ikon ni do kono mo ikut tuhor obat baju bukan Natalon lamar Nataliho semester baju kusong nomor riba. Uno pada oto Natal. Mulai bersogok dokor keluar harus di sepungami. Saya berdoa. Itulah ya parulianya. Walaupun kau nggak sepatu baru, tetaplah kau ikut liturgi ya. Kayak mana mama? Aku mau harus sepatu baru, Ma. Kayak mana mau dibikin parulian? Orang uang kita nggak ada. Apa mau dibikin, mau beli? Ah, Ma, beli sepatuku. Yang murah-murah aja. Yang penting sepatu baru aku. Jadi mau kayak mana dibikin parulian? Tolonglah mengerti sama mama. Pokoknya kayak gitu lah, Mak. Kalau nggak ada sepatu baru, aku nggak mau aku ikut liturgi. Ih, lo pulang nggak, Pak? Apa ini plastik itu, Pak? Ininya perulian. Sepatu kaliannya ini. Bapak beli tadi. Sepatu kami, Pak. Yes, Mak. Jadi aku ikut Natal. Iya. Kayak cantik ini. Iya, ikut Natal. Terima kasih Pak Ucok. Untuk kali aku tadi. Dituntutnya aku terus. Kalau nggak sepatu baru katanya nggak ikut dia Natal. Terima kasih lah ya Pak Ucok. Iya, Pak. Terima kasih atas sepatunya. Senang kali aku. Akhirnya aku ikut Natal pakai sepatu baru. Akhirnya semangat dia kan, kembali senyumnya. Tahu udah masak kali dia, apalagi aku. Kain terima kasih Pak Ucok udah kau belikan sepatu Natal anak-anak kita. Memang itu kan sudah menjadi tanggung jawab kita Mak Ucok sebagai orang tuanya. Tapi memang sengaja selama ini nggak kubilang sama orang itu kalau kita akan belikan sepatunya. Biar ada surprise untuk anak-anak kita di menjelang Natal ini. Iya Pak, aku jadi ikut senang lihat senyumnya dia tadi. Tepat sekali. Ya udahlah, biar mandorong itu.